Yuav li cas kuv thiaj tos tau koj, koj thiaj tuaj puas tau tim no? Peb tim no yog, peb los tos tim no mas yog li nws nyuaj heev na yom. Tiam sis yog peb ua ntaub ntawv tuaj mus thoob tiaj no ces nws kuj tsis nyuaj thiab no. Zam ces ya nyoog tuaj lawm xwb yog? Es ua tej ntaub ntawv ho raug nyiaj? 2000 nyiaj dollar los? Es them tus nqi kiag xwb, tus nqi uas nim no ua daim visa xwb puas yog? Daim npav paj cam tua xwb puas yog? Es ces daim visa, daim npav paj cam tua yog 2000 yom? Daim npav paj cam tua yog 2500. Ho daim visa ne? 2000 xwb los? Ces tag nrho pes tsawg? Tag nrho yog peb los ze qhov tau 3000 tej ntawd coj los. Nyob zoo. Koj tuaj sab teb chaws twg tuaj? Kuv tuaj Nyab Laj teb tuaj. Koj nyob ze lawv thaj chaw twg? Kuv nyob ze ntawm Hà Nội os. Nej mus ua si nram tej nroog Hà Nội ntawm koj, lab thab npas Nyab Laj hu li cas, lab thab npas Meskas hu li cas, lo lus Nyab Laj na? Peb mus Hà Nội ces kuj mus hu hais tias Hà Nội no xwb mas. Hais tus nom na, tus nom ua ib yam li ua tus pab thab pab thej ntawd na, tus tswv teb chaws ntawd. Đại sứ quán no, lub ntawd yog đại sứ quán no. Es yog li cov uas lawv ua cov npav uas daim passport ntawd nej lus Nyab Laj hu li cas? Cov ntawd yog ua tom công an no, tsis yog ua tom qhov twg li os, mus ua nram công an thiaj ua laib os. Daim ntawd nej hu passport ib yam thiab los? Peb hu hộ chiếu no, tsis yog passport. Nej hu hộ chiếu no yog. Es koj puas tau pom dua ib tug ntxhais es kawm ntawv keej keej ces tau nyiaj mus tso tom tsev kawm ntawv yuav tuaj teb chaws no thiab, koj puas tau, koj tsis tau pom los koj puas tau hnov dua? Tsis tau pom li os, yeej tuaj tsis laib li na. Ho yog muaj nyiaj tso nram thaj na qha los tuaj puas tau, hu ua tus npam Hmoob xwb os, puas tau tuaj? Hu tias peb cov Hmoob no txawm muaj muaj nyiaj no los yog tias tsis xam phaj tuaj ces yeej tuaj tsis laib li na. Txawm yuav muaj nyiaj tso tom thaj na qha tuaj los nws yeej tsis muaj qhov chaw ntawd yuav tso nyiaj tuaj li na. Yeej tsis muaj ib sim neej li, yog Nyab Laj mas tej zaum lawv yuav muaj ua lag muaj luam mus li yam yuav tau, tab sis hu ua tus npam Hmoob mas kuv xav tias yeej tsis muaj, koj xav los yeej tsis muaj, mas yog nyob tim koj no tias. Yog tias lwm haiv neeg thiab Nyab Laj no mas nws muaj company ib yam li lawv company tuam txhab ntawd, caw tus tswv ntawd mus txawv teb chaws los yog ib tug hauv lawv lub tuam txhab hauv caw tus keej keej ntawd pais txawv teb chaws no mas tau os, tab sis mas yog peb cov Hmoob no ces teb chaws Nyab Laj no tsis muaj ib tug tias yuav keej keej li, yeej yog nyob pem toj siab ntau xwb os. Yog koj puas hnov cov duab cov suab kuv tso tso es hais tias nws yuav tuaj yooj yim ntawd no, koj puas xav tias cov suab no yog cov suab zoo li nej los yog cov suab zoo li koj niam? Cov suab ntawd mas yeej cov suab zoo li peb ntag os, tiam sis mas kuv ntsuas mas yog lawv dag lawm xwb na. Koj xav tias yog ua cas lawv, ntawd mas lawv muab lawv lub suab pauv lawm ne, cov ntawd mas thaj tsam li peb plaub caug xyoo tej ntawd los. Yog mas, qhov lawv dag ntawd mas yog tim peb no peb muaj ntseeg ces lawv thiaj dag tau no yog. Yog thiab mas. Yog li koj xav tias koj yog ib tug ntxhais nyob rau nej lub teb chaws ntawm koj na, es yog koj xav hais tias yog peb Hmoob Mes Kas ntse no xwb, nej hloov tau lub suab, lawv xam maj hloov tau lub suab tuaj dag tus tim no lawm tab sis lawv tsis pub pom lawm tias. Yog koj, lawv dag tias lawv xov tooj piam no ne. Ces lawv yeej kho tau lub suab thiab lawm tias. Yeej kho tau suab, xov tooj ces yuav kho tau txhua yam suab los yeej kho tau kawg li mas. Yog ib yam li tias kuv tsis paub lus Nyab Laj tab sis kuv ntaus hauv lub foos hauv tias lawv yeej qhia tau tias lus Nyab Laj hais no nyob hais tau lo lus no li no rau hauv ne tias. Yog kawg, yog tias yus tuaj mus txawv teb chaws ces yeej tsis muaj ib tug yus tuaj mus txawv teb chaws yooj yooj yim li na, peb teb chaws Nyab Laj no mas dag tsis tau os. Yeej dag tsis tau, koj xav tias cov niag npav cuav lawv muab tuaj la la nyiaj, lawv muab daim niag nej hu cim mus thwb no ua cuav no tim nej puas muaj ib qho chaw ua cuav thiab? Yus muab luam ces ua cuav ces cia dag tus tim no. Yog ua cuav tim koj mus dag hoob kas hoob kaus dag lwm qhov mas tsis tau, tab sis muab luam ua dag tim no lawm yog. Qhov ua cuav mas nws tsis muaj, tab sis mas lawv muab daim niag duab cuav nthuab rau xwb na. Lawv txiv me thw ntawd yeej yog daim tiag tiag os, tab sis lawv txiav lawv yog niag duab cuav los nthuab rau xwb. Tej tus ces daim niag cim mus thwb ntawd twb tas kas nuv lawm, ces lawv mam mus txiav lawv daim duab coj los tso rau ntawm lawv qhov ntawd ces kom khwv khwb rau ces lawv mam muab thaij dua ces lawv mam muab computer kho coj tuaj dag tim no lawm yog. Yog kawg mas. Puas yog nej yug los tau, puas yog nej yug los tau lig los yog nej ncaj lawm nej ho tsis dag peb thiab? Ntawm lwm leej lwm tus mas kuv tsis paub, tab sis mas tej zaum kuv mas tsis tau dag os, tab sis raws li kuv pom mas kuj muaj ib txhia kuj dag dag thiab tiag, nyob rau lub xeev Nghệ An ntawd lawv kuj nrov kawg li os. Lawv mas lawv hais tias lawv nyob tom Mỹ An no, tab sis mas cov suab ntawd suab pog laus thiab, kuv ntseeg tias yuav tsis yog tom Mỹ An, rau qhov cov ntxhais mas nyob zaj tod los rau tom Nplog na. Ces lawv muab lub npe rau cov Hmoob tod ev ib nrab os, ces kuv ntseeg tias yog cov tom nyob tom Nplog, tab sis paub tod lawm. Tej ntawd xwb ho rov no sab pem no thiab peb cov nyob rov tom no ces peb yeej tsis txawj lus Nplog li, yeej tsis txawj lus Nplog, lus mab lus suav ces kuj yog txawj yus sab teb chaws xwb, ho lus Nplog ces yeej tsis txawj li os. Yog ces lawv paub paub tom Nplog teb lub zos twg los lawv paub tas, ho tom Mỹ An los lawv paub tas, ho nej mas nej nyob tom nej mas nej tsis paub tom Nplog lawm ne yog. Teb chaws no na. Koj tsis tau pom los qhia puas hnov dua ib tug poj niam Hmoob yuav txiv Mes Kas xam phaj nyuaj nyuaj tsis yooj yim li lawv hais tuaj yooj yooj yim. Kuv pom tuaj tsis yooj yim li os. Tsis yooj yim yom. Yus tsis tau pom, yus tsis tau mus txog no yus hnov luag hais tias yuav Hmoob Mes Kas los yog Hmoob lwm qhov ua ntaub ntawv mas yeej maj mam ua ib qib dhau ib qib tsis yooj yim li Hmoob xav yog. Yeej tsis yooj yim li na, yog tias yuav mus Mes Kas teb, yuav mus yuav ib tug txiv nyob Mes Kas teb ntawd mas yeej rau lub hlis txog ib xyoos ntawd mas yuav yog tus txiv tos thiab tus txiv los lav tib si tim no mas thiaj li tuaj tau Mes Kas teb os. Yog los, yog zoo siab koj yog ib tug ntxhais nyob rau sab Nyab Laj ces koj yeej yog hais qhov tseeb. Lo lus Nyab Laj ne hais tias, kuv hais no mas hais phwj kom lawv paub tias koj yog tuaj Nyab Laj teb tuaj tiag tiag, hais lo lus Nyab Laj tias noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg no hais li cas? Kuj has, tsis tag li os. Tab sis koj hais lus Nyab Laj kom lawv paub tias koj tuaj Nyab Laj teb tuaj no na. No yog pab thav pab thej npis muas tus na. Tus na tsho daj ntawd pab thav pab thej npis muas tus na. Yog li ces kuv tso nej xav tau pab thav pab thej npis muas cov kuv xa rau nej os, ntau os, yus cov me nyuam ntsuag. Zoo siab rau koj hnub no na, koj tuaj qhia ncaj qhov kuv tos koj no mas kuv tos kuv pom tias peb cov Hmoob Mes Kas no mas hom neeg uas zoo li kuv no mas tseem tshuav cov ntse coob coob, ntse ntse tab sis lawv dag tau peb nyiaj na coob coob ces kuv thiaj li tos koj tuaj qhia rau sawv daws hais tias nws tsis yooj yim li uas peb cov Hmoob xav tias yuav mus tos ntawm tshav nyob hoom thiab lawv muab nyiaj mus rau lawv ces lawv tso rau tod thiab lawv tsis ua ntaub ntawv tuaj ces lawv tsis tuaj yuav peb no mas peb cov Hmoob Mes Kas mas ntseeg qhov no coob na. Nyob peb teb chaws no mas tuaj tsis laib li os, tuaj tsis loj li os. Yog tias yuav mus yuav txiv txawv teb chaws ces tus txiv tid nws feem tuaj lav tim no thiab tuaj tos laj thiab mus ntsib no xam thuj daim xwm kuav tib si mas muaj ntaub ntawv khwv toob mas thiaj li tuaj laib os. Ib tsoom phooj ywg, Yog li kuv hais yog 10 phav, 10 phav ces nws hlub, tam sim no kuv twb muaj ntau tshaj ntawd kuv yeej luag nyav xwb os, 10 nyuag phav xwb es. Tam sim mas kuv los tos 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 kuv rau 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 thiab piav paj koj tsis pom kuv sab me siab nim nruj nrawj nruj nrawj nruj nrawj no es kuv npaj tau ntag. Kuv npaj tau ces kuv hais koj li no ces wb yuav npaj mus ntag na, wb npaj mus es koj hais tau li no ces kuv yuav xa ib zaug 5000 los ua ntej na. Ib zaug 5000, ib zaug 5000 ces ob zaug ces 10000 ces tas tas rau koj ces koj mam ua koj li thiab, koj mam ua ntaub ntawv ces kuv nyob tim no tos koj hos. Tuaj lawm yom, tab sis hais qhov ib yam li koj hais tias tsam kuv tsis tuaj ces koj nrhiav laib kuv yom. Kuv hais rau koj hais tias yeej npaj tuaj lawm, yog qhov tsis tuaj yeej tsis muaj li. Txawm hais tias muaj dab tsi tab kaum es tsis tau tuaj zaum no los lwm ib pliag yuav ua kom laib tuaj lwm zaus no, qhov no mas yog qhov hais phwj na. Mas rau qhov ces yeej ua npaum no xyoo yeej tsum phaj xoom qhov yuav tuaj tim koj thiab tsis yuav tim li yom. Ces yeej tsis ncaj ncaj rau koj na, es qhov yuav kom dag koj yeej tsis muaj li. Tus hlub, yog koj xa nyiaj ces koj xa rau tom ciam teb Nplog es kuv mam khiav khiav mus nqa tod. Koj txhob xa rau tom ciam teb Nyab Laj, koj txhob xa rau tom Nyab Laj no na. Twb yog kuv tsis tau muaj 22 xyoo es lawv tsis tau, Nyab Laj tsis kam rho rau kuv. Es koj xa rau tom Nplog es kuv muaj 18 19 xyoo xwb los lawv thiaj kam rho rau kuv. Es yog li ntawd koj tsis txhob ua siab phem rau kuv ib zaug. Hnub no ces kuv yog koj tus, koj yog kuv tus, nim no lub ntuj lub teb yog leej twg siab phem no kom npam na. Es yog li ntawd ne, es koj yuav li cas kuv thiaj tos tau koj, koj thiaj tuaj puas tau tim no? Peb tim no yog peb los tos tim no mas yog li nws nyuaj heev na yom. Tiam sis yog peb ua ntaub ntawv tuaj mus oob tiaj no ces nws kuj tsis nyuaj thiab no. Los, es ua ntaub ntawv tuaj thoob thiaj no ces yooj yim tshaj lawm puas yog? Es koj sim qhia kuv soj es ua li cas no? Es yog li kuv twb tsis tau paub dua thiab tab sis peb muaj cov niam laus lawv ua tuaj mus rau sab tim Fab Kis teb no yom, thiab tuaj mus rau cov teb chaws tawv Malaysia tej ntawd lawv mus ua. Thov hais rau ib tsoom phooj ywg Hmoob Fab Kis, nej puas tau pom dua ib tug ntxhais Nyab Laj es cia li tuaj ncig thoob thiaj tim nej tuaj yuav nej? Los yog nej mus yuav kuv tsis hais, kuv hais tus nws cia li tuaj thoob thiaj, cia li tuaj yuav nej xwb na. Yog nej muaj lawv no los nej ho qhia thiab saib. Vim peb cov Hmoob Meskas ntse, lawv hais tias lawv tuaj Fab Kis twb tuaj tuaj tau lawm ces lawv cia li tuaj yuav dawb taum kub dawb taum nyiaj na, muaj ob peb tug dawb taum nyiaj tiam na. Ntawm no mloog ntxiv mus ntawd na, yog muaj no qhia peb saib Hmoob Fab Kis. Ib laj cov Hmoob thiab laj hauv ciav no yom. Ces lawv tau tuaj lawm. Es nej tuaj yuav visa ces ya nyob hoom tuaj lawm xwb yog? Es ua tej ntaub ntawv ho raug nyiaj pes tsawg? Es pes tsawg na? 2000, 2000 nyiaj dollar los? Es them tus nqi kiag xwb, tus nqi uas nim no ua daim visa xwb puas yog? Daim npav pab cam tua xwb puas yog? Es ces daim visa, daim npav pab cam tuas yog 2000 yom? Daim npav pab cam tuas yog 2500. Ho daim visa ne? 2000 xwb los? Ces tag nrho pes tsawg? Rau 700 thiab los? Ces yog tias xa 700 los ne laib kiag tag nrho txhua yam lawm yom? Muab nyiaj coj mus tso rau tom chaw cia nyiaj na yom, tom npeej li tom thab nab qha no puas yog? Es yuav tsum tso 10,000 lawm puas yog? Ces yog es koj puas muaj txiv nraug ntse tsab ruam mas nws txawv na. Nej ib txhia tseem sau ntawv tias ua cas nws niam hais tias txiv nraug ntse tsab ruam ho muaj nti nplhaib. Luag twb tsis tau muab na ntuj, peb Hmoob Mes Kas zoo li no xwb, lawv muab cov niag duab dag thiab cov niag lus dag coj tuaj tham nej, nej thiaj poob nyiaj los mas ntuj. Hmoob cas peb niam lam yog Hmoob xwb, peb tseem tshuav ib co ntse os. Txiv nraug ruam tsab ntse mas nws muaj thiab na. Txiv nraug ntse tsab ruam mas nws txawv na, ob lo lus no na. Tus neeg ntse tsab ruam mas tus no tsis poob nyiaj na, ho tus ruam tsab ntse mas tus no yog tus poob nyiaj na.